бала ма хир бу, Ӏазаб хир ма ду эхарт дийнахь, Делегара доцуш долу, Делегара деана долу дош дуй, я цуьнан маьӀнаш хуьйцу цара, гӀарр олий аят доьший, хӀунеаниг-минеаниг хӀара баккха олий доцург, Дала магийна доцург магадеш, я Дала тӀедиллинарг ца магадеш, шен цӀока кӀелхьарйоккхуш, паччахьна муьтӀахь дерг, цунна дезарг, цо хӀун до хьожий, и реза хилчхьана, Делан аят харц а доккхуш, къамел деш болу нахана Ӏазаб хир ма ду эхарт дийнахь, боху Дала. Юха шаьш яза а дой олу цара: «ثم يقولون هذا من عند الله». ХӀара Дала баккха олу цара. Дала аьлла а доцуш долу хӀума. Дала бохург харц а доккхий, хӀара Дала баккха олу цара, боху Дала. Иша Делах ца кхоьруш болу Ӏеламнах бу, бохкабелла Ӏеламнах. ХӀара Дала жуьгташа лелийнарг ду дуьйцуш, юха олу ас, царна Ӏоттар ярхьама дуьйцуш дац хӀара. ХӀара шу ма хилалаш иштта, боху Дала. Аша дӀадийца бакъдерг. ХӀунда аьлча шу дуьненахь хин долу гӀонах ма ларло. Шу лийр ду мел дукха даьхчи, шу кхера дезаш дерг шен Ӏазабах ду, боху Дала. Цундела нагахь санна и Ӏеламстаг бакъдерг дӀаолуш валахь, валарх ца кхоьруш, иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллехь хир ву. Цуьнан верас ву иза. Цунна ала дош хир ду, ахь диъна долу дин ас дӀаэлира хьуна аьлла. Цу тӀехула со вевийра аьлла, цул деза хӀума да дац. Я иза уггар хьалха жоьжахате гӀур ву, Делан дош хийца а хийцина. Делан дош, я бакъдерг дӀа ца алар, цу чу цхьаволчун моьтту хир ду, масала, Ӏилма а Ӏамийна, хаа, хаа, таппал Ӏад Ӏийча волу, хӀан, Дала иза а хӀаллакве аьлла. Цунна а ду Ӏазаб. ХӀунда аьлча: «القرآن لك أو عليك». Къуръан хьан доттагӀа ду хьуна, я хьуна хьан мостагӀа. И бохург ду, Къуръан Ӏамийча, юха цо бохург дахь, дӀа а кхайкхахь, хьуна и бахьана хӀоьттина, я ялсамане гӀур ву, я и бахьана хӀоьттина, Ӏама а дина, и дӀа ца алар бахьана долуш жоьжахате гӀур ву. ХӀунда аьлча хьоьга Къуръан ду, амма я ялсамане воьду хьо цуьнца, я и бахьана хӀоьттина, ахьа и Ӏамадар бахьана долуш жоьжахате вахар, иза чӀогӀа ирча хӀума ду. Къуръан Ӏамийна, и Ӏамадар бахьана долуш хьо жоьжахате вахана. Цундела ирча хӀума ду. Дала хӀара аяташ эцу бану Исраилах лаьцна вайна хӀунда дуьйцуш ду? Уьш гӀонахь хиллера шуна аьлла, вайна уьш бийцархьама дуьйцуш дац и. Шу ма хилалаш уьш санна, боху Дала. Цундела вай таханлерчу дийнахь дукха гуш бу, эцу Ӏелам нахегара бу и бохам дукха берг. Бакъдерг дӀа ца аларна, дуьне дезарна, паччахьан хӀун хазахета а хьажий, хьажа а хьажий цунна хӀун хазахета. Массо а агӀор, и кега а вой, хӀан, цунна хӀара хазахетар ду олий, тӀех буьйлуш, цунна оьшучул а кхин тӀех буьйлуш, и цунна хазахетарг олу. И ду даханарг. Амма дан луург нисло, дан луург галволу, амма цара шайна деш ду иза. ХӀунда аьлча уггар чӀогӀа Ӏазаб царна хир ду цунах. «ليشتروا به ثمنا قليلا». Цара ша дерриге до боху цу Ӏеламчу наха и хуьйцу, цхьа кӀеззиг мах эцархьама. Дуьне ша дерриге, «الدنيا كلها من أولها إلى آخرها ثمن قليل». Дуьне шен юьхьиг тӀера йисте кхаччалц ша берриге бу и цхьа а мах боцуш хӀума. ХӀунда аьлча: «كل من عليها فان». Кху дуьнен тӀехь мел дерг, хӀара дуьне ша дерриге дӀадер долуш ду. ХӀара дуьне кхин эзар шерашкахь даха а там бу, амма хьо вехар вац эзар шерашкахь. Хьо лийр ву, хьуна эхарт де тӀедеана ду. ХӀара дуьне кхидӀа эзар шерашкахь даха а там бу, ца даха а там бу. Амма хӀара даьхчи а хьо вац вехар волуш. Хьо лийр волуш ву. Цундела бакъдерг дӀаала деза, бакъдерг лело деза, кхуьнах масал оьцуш.